Assalamualaikum, Abiya, kiban hukum rebonding rambut dalam pandangan Islam bagi seorang laki-laki ataupun seorang perempuan? Rebonding nyang boleh. Ha, meunyo teukeudi tapeukeureuting nyang tupat. Nyang putra na ni, rebonding ni. Ureueng keureuting geupeutupat, ikheun rebonding. Meunyo ureueng tupat geupeukeureuting, nyang peue ikheun? Kan rebonding ikheun? Oh, na. Ha, kan bèk salah-salah, ha? Nyan sama dengan ipaké ubat. Ipaké ubat, ha, ipeulaku lé awak nyang do'oh, jeuet ngon han teugantung ngon ibadat. Meunyo ubat nyang dipaké nyan, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ha. Meunyo teukeudi nyang dipaké ubat han jeuet keu teuhalang ie seumahyang bak tameusuci, maka dalam huköm agama mubah. Jeuet. Bahkan meunyo ureueng inong keureuting ôk, yue peutupat di lakoe. Hai kalon meucaroh-caroh. Ha, meucaroh-caroh, meucaroh-caroh. Geuyue peutupat teuh. Ha, geujok péng-péng geuyue peutupat. Tajak teuh bak salon teuh peutupat. Meunyo ka geuyue lé lakoe, meunyo untuk galak lakoe, karena nyan dasar huköm mubah, tapi untuk taat keu lakoe, keuseunang lakoe, seulama hana beureumaksiat keupada Allah, nyan idong dalam, puna nih, mentaati peurintah suami kadang huköm jih wajéb. Nah, seulama hana beureumaksiat keupada Allah. Tapi meunyo teukeudi bak taboh ubat nyan han trok ie seumayang. Nah, nyan minyeuk nyan ataupun ubat nyan, nah, likét han itamong ie watèe tamanoe, watèe tamanoe junub ataupun watèe taturi seumayang. Oh, nyan han jeuet lakèe. Nah, nyan bak beukeureuting ni keudeh. Nyan peureulèe bèk keureuting lé, cukup. Nah, Yang selanjutnya, Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Lôn neuk tanyong kiban huköm cèt ôk. Cèt ju. Ha, ngon peue tacèt, ngon cèt samprot, ngon cèt minyeuk. Ha. Hai geu ureueng ka geucèt-cèt tu, na geucèt warna nyoe, na geucèt warna jih. Macam-macam tu geucèt. Nyan sama cit lagèe bunoe. Tapi meunyo taniet lé geutanyoe taneuk ubah. Ha, putran taubah keuteuntuan Allah nyan jeuet. Ha, nyang geutam han jeuet cèt putéh keu itam. Tapi itam cèt putéh jeuet. Beukon. Kadang tengok ka meukarat, bagah galak meuninggai. Ha, ureueng ka putéh-putéh ôk nyan alamat geujok lé Allah. Ha, teuma nyang göt geucèt putra, hom, ha, ada nyang tah nyang göt. Man nyang geupeugah sunat agoe, nyang göt meusti tacèt warna mirah ataupun warna nyoe, warna jih nyan teugantung. Teugantung meunurot ureueng, selera ureueng. Tapi, meunyo dari ie putéh tajak cèt keu itam nyang geularang, tak boleh. Andai kata cèt nyang tacèt nyan meukaleueng ie uduk ataupun manoe wajéb, nyan hana tapeugah lé, tiep hanjeuet.